Við erum stödd hérna á Kóp Elko básnum á hérna, tækjasýningum á Báma í München. Verkfæri EHF eru umboðsaðalar fyrir Kóp Elko vélar á Íslandi. Komið aðeins með mér. Já, og eins og þið sjáuð þá eru þessar vélar til í öllum stærðum og gerðum og mikið úrval. Þar sem að þessar vélar eru líka þekkta fyrir er lág bílarnatíðni og lítil eldsneytiseyðsla. Þetta eru japanska vélar og þekkta fyrir gæði. Endilega, ef ykkur vantar frekari upplýsingar þessa vélar, þá endilega hafið þið bara samband við okkur í verkfærum EHF, en við erum staðsettir í Tónahvarfi í Kópavogi.